Nihin hi July thla ni hra thong hnih le 22 caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian a min kan thangṭhat. Vawlei hi kan duhning kan kalpi kho lo. Bawipa sermi tangah a ummi cu kan si hna. Cu lawng si lo, mikip nih kan duhmi cu hlawhtlinnak kha kan duh i ṭhancho lei kha kan duh i sihmanhsehlaw kan duhning kan ṭhangcho kho lo. Kan duhning kan tlam a tling kho lo. Zeiruangah vawlei a si i vawlei cu duhtlin lonak vawlei ram a si. Vawlei cu harsatnak, thihnak, lohnak, nitin in rianhrang a ṭuan i nifatin in thaizing caah ruahchannak in a kalmi cu kan si hna. Cu chungah nang le ke a lengmi kan si. Baibal nih fiangte a kan cawnpiak. Thaizing kongah faktung khua ruat hlah. A zatawk in lungretheihnak cu a chuahpi ti ko lai ti kha a kan chimmi cu a si. Cucaah ralṭha tein kal ko u, nan lung dong hlah u, vawlei hi caan sau nan lennak ram a si lo ti hi fiang tein a kan cawnpiak lengmangmi cu a si. Nihin ni vawlei cung tuanbia kan va zoh pah hna lai. US ram i thil cangmi kong kan va zoh hna lai. Cun thlarau lei kalning le atu a pumsa lei kan kalning pawl zong kha kan va zoh chih hna lai. Cu chungah ngai a duhmi ti cu zalong tein ngaihnak kha a si. Cun thazaang peknak bia zong aa tel lai i theihkauhnak bia zong aa tel lai i nihin ni thil cangmi thawngpang zong aa tel chih lai. Cucu kap hnih kap thum in kan van kalpimi ka si ti kha pakhatnak bik ah van chim ta ka duhmi cu si. Nifatin ka thinlung chungah ummi thil pakhat cu news tete ka rel tikah le thawngpang tete ka rel ve tikah ka thinlung chungah a ummi cu zeidah a um tiah cun nihin hi vawlei nih a chuahpimi lungretheih buainak le awlokchonnak nu le va karlak hmanh ah buainak a tam ning, Khrihfabu chungah buainak a tam ning, ram chungah buainak a tam ning, vawlei hi Baibal ca chung kan zoh ṭhan lengmang tikah buaibainak in a khatmi vawlei a si. Duh a tling kho lo, thaizing kong kan ruah, ṭhancho deuh kan duh, kan tha a ba deuh kan lungre theu deuh, Bawipa Pathian lawnglawng kan hnangamnak bik cu a si. Cucu nihin ni ah ka hmuhmi a si. Ṭhawng u law nan ralṭha ko u, ṭih hlah u, an hmai ah therphang hlah u. Zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si. An dirh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo tiah a ti. Deuteronomy a ngan 31 paruk chung ka hmuhmi cu nihin ni ah raltuk in lungretheimi tampi an um hna. Cu an lungrethei caan ah zeidah an ruah i zeidah an i bochan ti cun Bawipa bia kha an ruat i Bawipa nih nan ral ṭha ko u, ṭhawng u law hmai kal ko u tiah a kan timi kha an i bochan in nan thazaang ṭhawng ngai in an kalmi kha a si. Nangmah le keimah zong na hmai ah a kalmi cu Bawipa a si. Na sinah a um lai i an deu lai lo i an hlaw fawn lai lo. Ṭih hlah, na lung zong dong hlah, tiah a ti. Deuteronomy a ngan 31 pariat chung ka hmuh ṭhanmi cu si. Nihin ni ah ral kan tuknak ah siseh, nihin ni ah hmailei ah kan kalnak siseh, nihin ni ah Khrihfa kan hruainak siseh, nihin ni pumsa lei kan kalnak siseh, innchungkhar kan hruainak zongah a fawimi rian pakhat hmanh um lo. A harmi, lungdongh i chiahtak ding lawngte kha an si. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw Pathian bia thazaang in thazaang tha a kan pek i ralṭhatnak a kan pek i innchungkhar hruainak ah a kan pek a kan thawhter ṭhan i Khrihfabu hruainak ah a kan ṭhawnter ṭhan i khua le ram, miphun le ram hruainak ah Pathian bia hi a hmunmi, a cakmi cu a si. Cu nih cun thazaang thar tampi a kan pek. Nihin ni pumsa lei kan kalnak ah thlarau lei tampi kan tlu tawn tawn. Vawlei hi hneksaknak, tukforhnak, awlokchonnak le ṭihnak in a khatmi ram a si caah Bawipa bia kan i tlaih lo ahcun tluknak le rilhnak tampi a umnak ram a si. US ram tampi an tlu i US ram ah Laimi tampi US ram kan phak tik kanmah zong kan tlu ṭhan. Zeirungah kan tluk? Hi vawlei kan zoh caah kan tlu ṭhan lengmang mi si. US ram nihin ni ah Pathian zumhnak lei in tampi an tlu cang. Zeirungah an tluk? Hi vawlei an zoh caah an tluk i nihin ni ah tuk tukforhnak le ṭihphan awlokchonnak in US rampi cu a kal cang tiah kan theihmi cu si. Zanlei ah kan pu kan pu Trump kha Alaska ah a tlawng i cu a tlawnnak kong cu zanlei ah ka caan ka tanh khawh ahcun kan chim te hna lai. Atu cu US ram thil sining kong tuite ka van chim ka van tanh pah lai. US ram ah nihin ni ah zeitluk in dah an kalpimi ah an lungre a theih i an awlok a chong timi kha tuite kan van zoh ta hna lai. Ni ni ah US ram ahcun Khrihfa nih dirhmi Khrihfa innchungkhar Khrihfa ram a si tiah an timi cu nihin ni ah zumlotu tampi nih vawlei hi nuhrin covo hi a biapi bik tiah an ti i an aupi i an kalpimi cu a si. Cu an kalpimi chungah nihin ni zeidah US ram nih a tawn timi kha kan van zoh ta hna lai. US ram nih hin Pathian kha hnuchit in vawlei kha he an a duh cang caah hi vawlei ah an kal cang caah US ram cu an fale lila anmah chung lila an hriam ciami hriamnam lila in an thi ṭhan i an lungri a thei tuk. Nihin nang le kei thaizing kong ah kan lungre thei. Kiptu kong ah bil kong ah kan lungre thei. Sihmanhsehlaw nihin hruaitu cu zeitin dah tik ah dah kan thih lai? Zeitik ah dah meithal in kan thih lai? Asiloah zeitik ah dah kan ram a rawk lai timi kong ah an lungre a thei. Kan pu nih a chimmi cu nihin ni ah Bawipa Pathian lawng kha kan i bochanmi a si ti kha a ti. Pakhatnak, US ram ah President pathum kan van zoh hna lai. President pathum an um i President pathum chungah Obama le Trump le Joe Biden an si. Cu chungah nihin ni ah ahodah a rianṭuanmi ah hma a kal deuh? Ahodah hi dah US nih an uar bikmi si? Nihin ni ah zeidah ahodah harnak a tong deuh timi kha kan van zoh hna lai. President Obama chan ahcun kum khat chung a rianṭuannak ah minung inn rangpi a ṭhumi 4% nih an chuahtak. 4% nih an chuahtak. Kan Pu Trump cu kum khat chung rian a ṭuannak ah 1% amah nih a chuah hna. 1% amah nih chuah hna. President Joe Biden cu 15% nih an chuahtak. Na hmuh ko lai. 15% nih an chuahtak in minung 17 nih an chuahtak. Zei ruangah dah a si hnga? Zei ruangah dah hi tluk in an uar komi, hi tluk in an a bochan komi, hi tluk in ram a hruai kho tiah an timi pa minung 17 kum khat chungah minung 17 nih an chuahtak hna. President Obama cu minung 4% nih an chuahtak. Kan pu Trump cu 1% nih an chuahtak. Cucu amah nih a chuah hna. Hi vawlei ah hin hruaitu tampi, hruaimi tampi lungtlin lonak ram a si i US ram pumpi president an i hruainak ah a nuam tuk lai an timi cu nihin ni ah a nuam nemam lo. Cu chungah cun a si. Cun Inn Rangpi chungah kumpi kum khat chung an zohmi chungah kan pu cu Pathian aa bochan i zumtu tampi nih thla an campiak i a kalnak paoh ah biakinn a fuh i thla a cam tikah nihin ni ahcun 1% nih an chuahtak hi a si. Cucu kan va zoh ṭhan hna lai. President Joe Biden cu minung 17 nih kum pi kum kha cungah a rian ṭuan zuam ti loin an chuahtak kha si. Minung 17. Atu ah a chuak dingmi tam tuk an um rih. Zei ruang ah dah Zei ruang ah dah atu lio i hi tluk in an dawtmi, hi tluk in an bochanmi, hi tluk in an ṭanhmi pa hi kum kumpi kum khat chungah an kaltak. Zumtu tampi nih an tahfung in an tah cang hna. Cu tahfung in an tahmi chungah hi vawlei ah hin chambaunak in a khatmi ram kan si i nihin ni ah an duh a tling kho lo. Cu lawng cu si loin nihin ni ah Pathian a kaltak tikah. Pathian kan hnu chit in Pathian kan kaltak in nuhrin covo lei ah an kal cang tikah Pathian ai lawm ti lo caah nihin ni ah Pathian nih a kaltak mi hna cu si tiah an ti. Cucu atu lio ah thil a cangmi kha a si. Atu ah US ram i thil tampi a um i nihin ni kan zumhmi cu vawlei hi chambaunak ram a si. Asinain zumtu tampi nih chambaunak, lungretheihnak, awlokchonnak ah kan um liopi. Asinain kan pu cu zumtu tampi nih thla nan campiak i zumtu tampi nih an dirkamh i a kalnak poah thla an campiak tikah a chuahtakmi nakin amah nih a lungtlin loin a chuahmi minung an tam deuh. Cucu atu lio ah vawleicung nih a kalpimi chungah khan kan kal ko nain zumtu ṭha le zumtu lo i an kalmi cu a si tinak kha a si. Cu chungah cun atu ah Bawipa, nangmah nih thazaang na ka pek caah siangpahrang cu aa lawm. Teinak na ka pek caah lawmnak in ka khat. Salm 21 a hme pakhat chungah a ummi cu si. Nihin ni ah siangpahrang tampi, president tampi hna zong vawlei fimnak in an kal ahcun an tlau. Bawipa ai bochanmi le lawng hi vawlei cungah Bawipa ai bochanmi Pathian aa bochanmi lawng hi an hruaimi cungah hlawhtlinnak an hmuh i kumpi kum caan saupi president an tlinnak ah thluachuahnak an hmuh i teinak an hmuh cu si. Vawlei cung zoh tikah nihin khuacaan zoh tikah a mak tukmi khuacaan ah a cang. UK Prime Minister, Minister nih a rian nih a dinhtak hna. Japan ram an kahnak nan theih ko lai. Atu ah kakip ah Lebanon hna an rian in president rian in a din ding kha si. Cucu atu lio ah US ram ah thil a cangmi vawleicung pumpi thil a cangmi si i Ukraine le Russia na hmuh ko hna lai. US zong nihin ni ah zumtu tampi Laimi tampi kan phaknak ram a si. Nihin ni ah mi tampi nih kan i timhmi cu thaizing kong ah thaizing kong ah kiptu ah tam deuh, ṭha deuh, rem deuh, hnangam deuh kan um lai kan tiah kan ti. Bawipa i tel lo ahcun innchungkhar ah buaibainak a chuak lai i Khrihfabu ah buaibainak chuak lo i lai i atu ah US i hruainak hi va zoh u law Pathian zumtu tiah ai bochanmi kan pu a chan ahcun minung tampi nih an tlaihchan i an dirkamh i thla an campiak caah nihin ni tiangah kan pu cu dirkamh a si. Cu chungah atu lio i Laimi tampi nih kan uarmi, kan i bochanmi President Joe Biden cu nan hmuh ko lai. Cucu hika hin vun zoh law minung 17 a lu bik a lu bik a lu bik a lu bik nih nihin ni ah minung 17 nih an chuahtak a si. Cucu nan khuaruah har, har awk a si lo, kan khuaruah har awk a si lo. Zei ruang ah an chuahtak ti si ahcun atu lio ah a hruaimi hna minung nih an uar lo ca kha a si i amah a ṭanhtu lila nih an chuahtak kha a si. Maka hi van zoh ṭhan law atu ah 15% nih atu ah an chuahtak kha a si i kan pu cu a tling lo, a chambau, an soisel, an thangchiat, an mual an phoh. Sual in tampi timhtuahmi a rak si nain nihin ni tiang ahcun Pathian nih zumtu tampi nih thla nan campiak, thla an campiaknak thawngin nihin ni ah a cak cem le a dinfel cem, nihin ni ah a rianṭuan a ṭha bikmi tiah record ah aa ṭial ka si. Cucaah cun hi vawlei hi le a chung ummi vialte hi lungretheihnak in ummi kan si. Zumtu tampi zong a dai dih kho dingmi a si lo. Lungretheihnak hi a za in a chuahpi dih. Cucu kan theihmi si. Cucu pakhatnak ma si seh. A pahnihnak kan pu nih zahan nih Alaska i a chimmi tawite kan chim lai. Alaska ah zanlei tu kha tam deuh ka chim khawhnak kan zuam lai. Kan pu cu zahan ah Alaska ah kal i cucu a kal hnawhmi cu phun hnih a si. Cu phun hnih a simi cu Alaska i vo ah khan President Joe Biden kha a rak teimi kha si. Cu chungah cun atu lio ah US ram ah anih cu Alaska ah zahan ah a kal i a ra laimi 2022 October November thla na riat ah i thim dingmi ah i thim dingmi ah Senate pahnih hmunhma a herh caah maka kha a va kalpi hna. Senate pahnih lawng si loin atu i a ummi pawl cu House ṭhutnak zong kha a lak khawhnak ding caah atu kha a va kalpi mi cu cu si. Cucaah cun atu lio i kan pu kan pu aa timtuahmi hi hmai ah a kal cuahmah. Cu hmai a kal cuahmah mi cu 2022 November thla ni riat ah thim dingmi ah atu cu biatak tein an timtuahmi kha si. Uh, Alaska ah hin zahan ah kan pu cu a va kal i biachimnak a neih. Cu chungah cun tawite lawng kha ka van chim lai. Atu i Alaska i snake minung pahnih kha atu cu timhtuahmi kha an si i cucu 2022 midterm election ah aa thim ning kha a si. Pakhatnak US i Senate ah a kal ding Lisa Lisa le Meli anmah hi atu ah a kal dingmi ah thimmi cu a si. Cucaah cun governor zong kha a si chih. Cucu atu ah thimnak tampi an kalpi lio si i cucu kan pu kha atu cu Alaska ah a va tlawn kha si. Cucaah cun Alaska i a tlawnnak ah Republican Party nih kan tei khawhnak ding caah tiah a ti. Cu chungah cun a puanh pakhat te in ka van chim ṭhan lai i a kan pu nih a timi cu atu ah hin Twitter cu Elon Musk nih a cawk lai ti kha rak ti a si. Atu cu a caw ṭhan lai lo ti kha a chim. Zeirungah Twitter cu lih le hrawkhrol in a tam tukmi um i keimah ka khongh lawng te hmanh ah tam tuk um cucu hlawn ding in a ti hna i a duh lo caah Twitter cu a caw ṭhan lai lo. Twitter ah cun a caw lai lo. Mah cun atu zongah a cawk timi le cawk lai lo timi ah biachahnak kha fiang in um khawh ti lo. Zeirungah lih le hrawkhrol in a khawng kha tam tuk caah mu. Mah kha cu zanlei ah fiang deuh kan chim te lai. A timi cu keimah cu Twitter sinah ka lut ti lai lo. Le keimah ka khongh tiah True Social ah khan ka um lai tiah a timi cu si. Cucaah kan pu cu maka kha um lai. Atu cu amah a social media kha a ṭhangcho chin lengmang. A ṭhangcho chin lengmang i atu ning tein a kal ko si ahcun 2023 kum li ahcun amah ta lawng hi hman dawh ding in a um. Cucu atu lio ah US thil thlihran ning kha si. Cucaah cu zumtu tampi nih US ram kan um i zumtu tampi nih kan i thimmi cu phun hnih a si. Alaska i an governor nu nih a chimmi cu hitin a ti. Alaska ram ah hin Republican Party le Democratic Party in party pahnih nih control mi si loin zalonnak nih a teimi ram le zalonnak nih a hruaimi a ṭhami a si ding ah Alaska hi ka duhmi cu si tiah a ti. Cucaah cu 2022 i thimnak ah ahodah tlin ṭhan seh ti kha nan duh tiah a ti hna. Cucaah cun kan pu kha kir ṭhan ding ah atu cu biatak te timhtuahnak kha an neihmi cu a si. Cu chungah cun atu lio i 2022 zeitluk thla a biapi ti si ahcun 2022 chungah teinak co i 2024 ah president tlik ding kha atu cu aa timtuahmi cu a si. Cu chungah cun atu ah hin 2022 ah a biapi tukmi dirhmun i a dir caah atu ah biatak ti i an i timtuahmi kha a si. Cu chungah cun kan pu cu zahan i a va tlawnnak kha a si ti kha kan theihmi cu si. Cucaah cun atu i US ram chungah a biapi taktakmi thil pakhat ummi cu 2022 i thimnak hi atu cu an zoh cuahmahmi kha a si tiah kan theihmi si. Cu ruangah cun kan pu zong nih zahan a timi cu zeirung ah dah Alaska hi ka van lamh i Alaska hi ka hung phak cucu nan theih ko lai. Snake pahnih ruangah le House i an tlinnak ding caah mah kha ka van ratmi kha si tiah a thim chimmi cu si. Cucaah cun atu lio ah US ram ah kan zoh tikah vawlei hi chambaunak ram a si. Vawlei hi duhtlin lonak ram a si. Vawlei hi zumtu tampi vawlei lei kan kal tikah thlarau lei kan kal tak tawn hna i vawlei lei ah kan tlik tuk tikah vawlei kan tlaihchan tuk tikah pumsa zong fakpi in an hnorsuang. Cucu kan pu nih a chimmi kha si. Kan pu nih a chimmi cu nihin ni ah zumtu tampi kanmah cu pumsa he thlarau he kalnak ram ah kan kal. A ṭhami kha kan tlaih i cun a dikmi kha kan tlaihmi cu a si. Nihin ni ah di pawl nih an tlaihmi cu atu ah a dik lomi sualnak le hrawkhralnak le lihchimnak kha an tlaihmi cu si tiah a timi cu si. Cu chungah cun atu i kanmah lei ah hmai kan kal i kan kir khawhnak ding caah atu biatak tein Alaska i Killer Cheeseburger Cheeseburger ti si. Anih hi atu ah Snake ah a tli ding a tli ding kha si. Cucun Governor Sarah Palin Palin ti kha si. Amah zong nih kha biachimnak a neihmi cu si. Cucaah cun atu lio i biatak tein GOP Lisa Murkowski Murkowski ti si. Aw amah pahnih kha atu ah Senate ah a tli dingmi hi zahan cu kan pu nih bia chimmi cu si. Kan pu bia chimmi hi a sau tuk tikah zanlei tu ah saupi in kan chim ti hna lai. Zanlei tu ah sau dia kan chim ti hna lai. Cucaah cun tuzing caan i nan dihlak in chim ka duhmi pakhat cu hi vawlei le a chung ummi vialte hi a tlingmi a um lo i hi vawlei hi chambaunak ram a si i lungretheihnak ram a si. Thaizing nih a chuahpimi lungretheihnak tampi a chuahpimi cu a si. Cucaah cun zumtu nang le kei keimah zong harnak chungah kan len tikah a pakhatnak bik Pathian aa tlaih lomi hruaitu le zumtu cu rawhralnak nih a den hna. Nihin ni ah US pathum ka van tahchunh kha kan pu Trump cu kum khat chung a ṭuanmi ah 1% amah nih a chuah hna. President Obama cu 4% nih an chuahtak. Asinain nihin ni ah President cu 15% nih an chuahtak. Zeiruang ah dah a si lai? Zumtu tampi nih thla nan campiakmi, zumtu tampi nih thla kan campiakmi cu Bawipa nih a theih i a huhphenh i a kut tangah a thladem tangah a chiah i nihin ni ah kan pu tuanbia cu an huat bikmi, an ral bikmi, an doh bikmi si nain a ṭha cemmi a dirhmun ah a dir. Nihin ni ah zumtu tampi nih zumlotu tampi nih a thazaang an pekmi pa cu 15% nih minung 17 nih a lu bik a lu bik a lu bik minung 17 nih nihin ni an chuahtak ti cu ka dar piak cang hna kha. Cucu cucu nan hmuhmi cu si. Cucaah cun hi vawlei le a chung um vialte hi tlinlonak ram a si i nang le kei zong kan tlaihmi kan tlaihtleng kan na palh ahcun lungretheihnak a za in a chuahpi pinah i chap rih si ko lai. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Zanlei ah kan na tong ṭhan hna lai. Pum ṭha u, zanlei ṭha u, chun ṭha u, zan ṭha u.